sesenye omotoria kondabe amona ye nyoro kyo wanchani bwao dore obosio bwao monene wekane yeso omochenu bunere kondabe amona yeso nere obuya bwane sabe atoito mochenu biamona senseye biamona suwanchani bwao biamona seka ukibu matata biamona sonsia iwato koleire wikira sida iki ato mochenu biamone kiato uchiku riga ni oposome lesson twasabiro mwiko mochenu atwegeri titogosa kwegera into kolende otwegeria manjo motegereri otegerera tandons omonene twasabiro omwarigani gwetera somo iko mochenu bono kaba mona into bako moiso na ito gochikwegera tawa ito tata kolende otwegeri korugora ebieka ekiagero bungaini nigo bokorugora nyasaye kaba mona into bono gwetera nsubundu bwa Yesu Kristo yoro mbori ito. Amen. Asante. Abancho abategereri mbiya mono nande mbiya mono asengencho yokonyora libageri gosanga mona into ese lesson eri tukeria rero ekare lesson yogoteba oborori bonde igoro ya Yesu oborori bonde igoro ya Yesu amo tugochi gosanga mona warua rero tukari babere oyo minto mwali mucheni tokwaningo Abakwanira mbiya muri mwensi mbiya mono mwariganiri gwaserese asante mbiya mono na inche ngari kuruku mwalimu Damaris Nyasaye tianyare gutura ase lesson ye chumeye nande buna naye tebire ekare goteo no borori bonde igoro ya Yesu ndiga abantu abange aso muganda bakamwegena bakarora bakabura ine Kristo ekerara achije nakore ibikone ebinge mono kubwa ebiga oya kolire amen konyara turumugano yikurugoro ntomanyete buna yukwanirete gocha mbata bahanda bamba chiti kumanyanga ki oyo nere Kristo nonya nekera Kristo akunyakorwa nonya nekera okore ibikone ebimanyereri bie bikona akorete abanda bamba chiti kumwigena mbachiti kumanyanga nere ere abantu abarori bande nabo basirete muna abaigekera ari kworokeria ko ese karume etokonyora nga batebete nga oborori abantu ekerarache orie kerarache igomba manyeti nga nerare na barabne nabo bari nerega iga ekerarache nakora makumia kubwa na konyora tulinga ukubagikana ngwachite iguru y'abantu nokubagikana uko igankoro kyoko kuwenia kwa muntu ulio olenga aseriti bulia petsaita na tukanyora nabo geti rasarasi tukanyora naragiriti abantu chiri bwisano ebikone byonsi pia kolete igo bia muorogeti igo bi abantaba igo baorogeti oborori bogosira mangana Yesu koba erete chiti kunya gweteba lakini oborori obo iga akorete bikone biaga akorete igo bia muimogeti igoro akarorekana muna bono kuragiria abantu chiri bwisano abantu mbegenete nga kweli na muna bono koboki gukwara asaro abande mbale kwegena muna bono umuntu uri orenga seriti bolia petsaita mbale kobokiwa lakini rende etokonyora ngoborori obo bonsi bwaba abaiga monsi akorete iga nigo bwamokorete obwa imukerereti Yesu igoro okay amorokereri wechumeye nachi kwegeri igoro ya bake abare birori korwa oborori bwabo igoro ya Yesu na utokonyora naki oborori bonde igoro ya Yesu Yohana nabukwanirete ase chintunde chinyinge na butokonyora nga muna bonekera kwaneta ase karume engana nakwante naki tagorange kali yeyiga ninyi agacha matukatatu lakini mbacheti kumanyana ki inki kagoteba butokonyora naki eba mumikira maiso lakini gochimuino ntochikurie itore naki ekera ari nkunya gukwana abantu aba mbachite bakaramukia maiso bakaba birori ba Yesu amen umwalimu gwake bikire buya nande gwatebire buya muna gwatanekera kene ngwachete ekiagero kwatanene kugona kwarogeti nanga kimbara bibarorire na Kristo bokene Yesu oyo no mwana Nyasaye mbara bibangire mbara bibarorire bikone ebi begenire abange mbakora ki abande mbegena
bono abegenete abo Kristo acha gotena na banyora obogima bwa kare na kare gwetire kebungo kia Yohana 3:15 igo Yesu asa makumi aya akorete onsi gachete kubwatisi gose kubika chinguru okoreta kumanyikana kwa ebuna ng'aki n'omwana o Nyasaye. Amen. Igo bono ng'aki abafarisayo bande mbaigwete kero bakona komonya na ng'aki oyo oracheka nakora makumia igo kero barra nabo barorire muna Nyasaye no Yesu no ibo gokumia ebabangete ng'aki bakomuita nga kero tugochikoska ojumotu nali bamutaborete oboitongo bw'omwoyo Yohana Omobatisi okorwa oborori naende. Amen. Wono Yohana Omobatisi onkorora turi muna oboitongo bw'omwoyo igakokoraki akoreta oborori bwaye gwetera oboitongo bwaye oboitongo bo Yohana omanyete igarenge omonto okoreta na n'omorembe ebirengera byankora narenge omong'aini sana. Yohana Omobatisi nane ng'encha iraneretie omwalimu gasoma ngekebunge ki Yohana 3 ekikari kuru 25:36 lakini tugocha gosoma korasoma ngo buna gechagete 25 gechagete iga nabo tokobiki 28 nakwanire tabu bagachira Yohana bakamotebia omworokia ere oyore ngamo naye ng'umbu ya Yorodani oyo kwaorogetie aye oyo nao are kubatisa n'abantu bonsi nkomochiera bare. 27 Yohana akairaneria omonto takonyara konyora ring'ana rinde rionsi otatiga aegu korugoro. 28 inwa abanyene mwambereire kirori ng'a natebete ng'a inche tari Kristo korende natumirwe imutang'anire. Amen. Na nachete korosia enchera na kiaso obweng'e agoteba na Yohana Omobatisi ekeraigwa abantu abakona konungunikana ng'aki gaki abafuasi ba Yesu. In short agoteba Yesu lakini batatena oria ibakumuraga mbara mumanya oli mwarenge mbara bali boli mwarenge komo baasire kokoraki bakubatiza nande abantu bonsi bachakire enchera uchiororo ngotigarota bwati monto kubatiza igo Yohana okorigereria ogoseka korume yayo korengera rinda ng'aki abantu abona ni chindamwa mchiachakire okobakanyi chinkoro okobatebia ase obwororo na ng'aki oria na inche mwabire birori na ng'aki inche ne enchera yokarachire korosa inche naende kwanza nantang'anerete Yohana gochinsa kobatina ng'aki nere ochete ritang'ani lakini bono ere gachicha koreta gokoraki accomplish kero yatebetu buna ng'aki narachicheka akoreki arosie enchera oyo okobatisa lakini Yohana okobairana naende gochinse nabataiti na ng'aki oyo nere ori ogocha kobatisa na moiko mochenu igo bono ase enchera eyo oboitongo Yohana aorogeti iga imokerereti Kristo naende netotebeti egochinsa omwalimu ngotebiere na ng'aki oikaimukereri igoro narikoreki Yohana anyare gokea naende yekona kumurika gochiese kebungo kiare gotorarero igotana ng'aki ekerara imokereri igoro nang'usa abange gochi asare iwono eburukane yegachaka naende Yohana okoiraneri oitere enchera y'obwororo n'oboitongo igekorokia abantu buna tobwenete amarika agototebia ase egetabu kia Abaefeso 4:29 na abantu tobwenete gokwana goetire enchera yo gose koererania gwetire enchera y'obong'aini naende ekonyara kogera oyondo oimokereri igoro aye kwanyara kiri gwakanyeka gochinse naende Yakobo 1:19 yatataina twaba abang'ora gokwana lakini twaba abango koigwa lakini ng'ora ase ogokoraki okoiraneria nari torase gokanyia koreta abantu koreta goeta nokonge igo bono arome morongo se ngotebi gutore na naboro gwokina no rosano rwonsi rwomona gwoka igo bono ekonyarekana ne koreta na esekero gokwana gwaito kubwenete gwakwana gokoroki obo Kristo korume into oboitongo bwa Yohana ni bwaretete amachibu ase enchera eng'ororo akoeresa abantu ana ng'aki naende kera abarigereti na baroche na abantu ambara amanya bori oyo barore makumi aya akorire bionsi ebiti barochi akona kubairaneri na ng'aki oyo motige onye nere mugocha korwani oyo no omonto obwate chingu naende ratieti akabatebia ase enchero gete by'obong'aini igo bono omoriki ngototebia are ase paragrafu ya kabiri omwalimu ki agatotebia nabo yarenge gochikoba aororo ase Yohana wesoya ase riberereri korende
tari gokora bo ekiagera nigo amanyete emeremo ki agwenerete gokorekana aiga emeremo ki egwenete gokorekana aiga ribaga erio nigo akobainyoria aborokigu baye erinde tiriri eri erogete Kristo mamincha yaye niga achete komoraga oria ogwenerete na komorangeria enchera na komwariganeria enchera na koba kirori igoro yaye. Amen. Naende omoriki oteba na Yohana gochansa iga ngokora areki na Yohana ase akaenderera Okay. Baria akagenderera ase okuorokia obonene bwa Masihi ekero akoreng'aniwa n'omotang'aneri oye ekero aborori bwa Yohana bakogenderera ase entunda yende bari bagaitabirana oborori bwa komwegena Yesu mbwabwate obogima bwa kare na kare bari tibari komoitabirana nigo batigarete koba inse yekerianda kia Nyasaye. Amen. Nabo totebiri muna ng'aki abaraigwere mbabwate obogima bwa kare na kare lakini bari batanyare koigwera egesusuro ngekorete ki ngibang'anyete nabo negetabu kia Warumi gegototeina ng'aki omoshahara bwa abanyabibe emborobi amakweri lakini ekegungere gia Kristo kia obogima bwa kare na kare yokwegena igo bono ebuku ngototeina Nyasaye nanchete ense egetabu kia Yohana 3:15 goikakaru omwana oyo omomaima bari torange komoigwera Kristo into twechoreire egesusuro gia kare na kare na bari toreru koigwera Kristo muna bari barenge bwanga ase okorora makumi aya batana oyo tari monto kawaida oyo noyo Nyasaye oyo no mwana o Nyasaye Kristo mwenyene naboretie abakoreri baye nang'aki ng'oinche mumanyetende ng'aki bainanete omwarimu Peter akababwango koiraneria mwana o Nyasaye bono akabonera omwango okomoteina gaki amakumi aro twayarorire aye no mwana o Nyasaye mwarimu gosomoka enge kebungo. Okay. Egento nare komenta angeli naki oboitongo bw'omoyo Yohana Omobatisi akarwa oborori naende abantu bande mbaka nabora asa gokagera naki Yohana ari ekera achagete korandia enchiri korwari omochakano mune eyemo muna twarori gocha nensemo yende ya kabere nigo abantu ande omonto agokagera naki ari asa arwete oborori boria nakoreki natigera ororo korende nkworokie naende chintunde chinde chinyinga ase enchiri ya Yohana muna bono oborori buno barwete gagase fasi yetu asoma naende egento kenda kwanete naki egento ng'a Yohana narandeti ari ase eroro agatebia abantu onchoka mobatiswe munyare kwabirwa ebibi byaino abantu bonsi abayahudi n'aba Yerusalemu bakamuchiera bakabatiswa yani bagaonchoka ntongonyora torayukurwa ase maki eyemo munakwanite inye na isano bakamuchiera bagaonchoka bakabatiswa lakini tari bonsi bakorete ki warore liberera mwarimu na gwakwana liberera ndia chitega yebono okobatisa gokagenderera buya lakini nkonyora tore naki Yohana agataka kubahoroki naki tari era bono ore Kristo ere nigachire kwariga ni Kristo acha kubatisa na au musa abantu kurwense bamumanye naende nero ore Kristo lakini ere nakwanita akabatebi naki inche igonda ke eridigare Kristo akoreki aimokereri guigoro Yohana 3:30 erinde aimokereri guigoro bono nkonyora tore naki nonya nokorandi kuria arande tiari ese eroro bantu bari mbacheti koigwa ng'aki oyo kweri nere Kristo still imbara egena still nabo bari buna bare mbacheti korora lakini etogotebu naki oboitongo bw'omoyo bono Yohana ngokwanera akari gitabu eke kia Yohana yemo isano nemo isibingo bitano bitatu oyo tarenge omubaso wense ngokwanera ari kebunge kinaki igatagete kobahoroki ng'oyo nomwaso Yohana nabairete baka akabahoroki akababatisa akabateyonchoka mobatisu bagaonchoka bakabatisu lakini abandi tibakoraki tibabatiswa bono nkonyora tore naki
Yohana akabaire naende mpaka asoborwa akabatebi igoro y'omunyanyangi konyora tore ngokwanera ase Isaya ngokwanera igoro y'omoriakari ng'ere nagokiri n'omoriakari bono Yohana tari ere orenge Kristo lakini igo Yesu achire acha konyoma ekanisa yaye korwa ense ayeire igoro ebibe byabo byaberwe goetera ase Yesu Kristo kore tari Yohana agataka kubaorokia yonsi na akabatebi ng'a ere goika amenteke orende inche nke na etokonyora iga bari bagoitabera n'oborori obo na komwegena Yesu mbabwata obogima bwa kare na kare na bari batari kumuitaberana nigo baratigare koba inse yekeri yenda kia Nyasaye. Amen. Bia mono kumumanya masihi oboia na Kristo naende kumanyekana kare senchera inana ese another form yokumu understand muna masihi ningo Yohana eyemo 32 giake bungeki kiaka 32 nkere ngakiyota umwalimu 32 yoteba 32 gyagoteba iga naende Yohana akaorokia na arorire omoika ogoika korugoro buna riruma okabera igora asare na inche tinamumanyete korende ere oyo ontomete kobatisa samache oyo nere ontomete kobatisa oyo nere ontebeti na ere oyo oranyare korora omoika goika ogoika na oikaranse igoro yaye oyo nere okobatisa n'omoika omochenu na inche narorire naende na orokirie inga oyo nere omwana Nyasaye. Amen. Muna Yohana na unjabanetwe oyo motebeti ningo nere Nyasaye oyo ontomete mubatise nere ontebeti unangaki uri orarore omoika omochenu okogenda naende okanyeke igoro yaye oyo nere ki nere orache kobatisa n'omoika omochenu Yohana agare koroki nangaki iye nere ng'encho Yohana anyarete koegwa maisaime yokomanya muna nere Kristo igo ora kwari kweboriri bori nang'aki Yohana era akoreta akamanya muna nere masi Yohana agatebe aigabaneti mapema agatebi guna omoika omochenu ninyotome naende ori omoika omochenu oyo orache ikaranse igoro yaye oyo nere ng'o nere orache kobatisa ase omoika omochenu igo Yohana ekera are koraria ogoteba inche nkobatisa ase amache lakini oyo orache nyuma yane garache abatise goetera ase omoika omochenu igo Yohana agari goteba keria atebeti guritang'ani naende kene keri moika omochenu ogocha ase goetera ase riruma rigocha rigotira rikoirana rigocha rigokanyeka ase Kristo igo bono na Yohana amanyerete nang'aki onere Messi naende nabo abateti nang'aki bono omwalimu ngochakagere nang'aki abantu aba baganeti komanya abayahudi aba ebatagete komanya nang'aki oyo okare gocha gaki ngose nori ogocha goturusia obosibore obwo abarumi obosi orato obosibore korwa ase abarumi aba bono ebarenge konya bachandekire bamigekire bakanyererete oyo orache kobarusia ase obosibwo obo nari banyare konyora obosibore bono ekero baigu buna kweri narochire bakaganyerera lakini Kristo agacha ase enchera eng'ao eri bataganetie bakanyora Kristo ogagocha okona koraria okona korokia makumia baganyete bari banyoreki obosibore mbamanyete na Kristo gakoba obosibore gakoba kamiri bono ekero abayahudi aba bana koganyerera Yohana amang'ana aenga teba akorangeria agotena ng'aki Yohana okobateina ng'aki dikireri eng'ondi emanu ya eng'ondi ya Nyasaye era akoreki era arusi ebibasense amen emanu ya eng'ondi ya Nyasaye era arusi ebibesense bagokumina ng'aki eng'ondi naende ekera agotebana igoro ya Kristo naende igoro ya Kristo ori ogocha kobambwa igo bono mba mu understand tipi mba amanyete na kene nkieko yakwana igoro yaye lakini Yohana konyonyorereki omanyire ningo bono omwalimu somango Danieli 5:2 kebungo 18 Danieli 5:2 kebungo kya 18 korende abachanu boyore igoro mono nabanyore oboruoti boragenderere goika kare na kare
goika kare na kare. Amen. N'abachenu beruoti banyore obogima bwa kare na kare. Goika kare na kare. Yuna Daniel nere nanyora imaite iki ne gintu kiarekanete ase amatuko konyorana no Kristo monyene ataracha achake kobambo. No borabumboche na nabwo botwarore bwanyarero koraki bwanyarero gocha. Na gwetera ase oborori obo gose okumumanya oyo Kristo buna masi ngochare kororekana gwetera ase ebikoru byaye mesi oyo gachete gotoria mwanya bantu korusie ebibe nande Yohana ocharete komoraria ase enchera buna eyo nande Yohana agaenekia ekera aroche omoikomo chenu okoenda igwetera ase riruma na kokanyeka asare igo bono abanchu abategereri Yohana nkorware birori muna incherarorire mesi eseki muna naba netikuna na omoikomo chenu nochokanyeka asare okorireki okorekanira omwalimu kwakebekire biyo omwalimu komumanya masi oboya niye korekana nga Yohana igatagete gukwana gose kuhikwa rwo borori obo kiagana ntwate no borori bwa abande Yohana atagete kurwo borori obo ligere abantu baramukibwa maiso babarore naki taringa agachire acha koba omorwoti bwenseyi taringa agachire acha konya abayahudi eriegesaku kiabo kerorekane mono yaya nigachire ere mune eng'ondi ya emanu y'omwana eng'ondi ya Nyasaye acha gutotori korwa ase ebibe acha gutori mwanya bantu korwa ase ebibe lakini etokonyora naki abasomi aba bande tibaroche gose tibare korora ngaki gose naki eki kiarenge bonto okonyora iga ekere giokobatiso kwa Yesu Yohana nigo amoregete buna emanu y'eng'ondi ya Nyasaye n'omobaso omoya nigo obare tiwase emeremo ya masi ebirengereri by'omobani nigo byaonchoretu na korawa gochiase okonyenywa nkonyora turi naki yani Yohana tabatigereti igo rioka igari kobara ase emume enkoro naende obareta ase emume enya omanya kobatebi bono nkobatebi ari naki eye na eng'ondi ya Nyasaye eri yatebetu ase omobani Isaya korukare nachikonyenywa muna eng'ondi eri atoria abantu korwa ase ebibe nkonyora turi naki ere oyo oranyare korora omoika ogoikaransa igoro yaye oyo nere okobatisa n'omoika omochenu na inche narorire naende naorokiwu ng'a oyo nere omwana o Nyasaye Yohana ase oborori bwaye naorogeti muna gwate oyo na omwana o Nyasaye bono okomanurerwa okoiga bantu bachieti abayahudi abayahudi aba bachieti komanurerwa omanye ng'a oyo nere omwana o Nyasaye na komumanya na gonchorerisia ebirenge bana komanya ase oboya lakini Yohana ere nari begete boronge naende akamanya gokwana ase Danieli yagobatari naki oborwoti boyore igoro mono mbanyore oborwoti boragenderere goika kare na kare eke naki atagete kobara mono bamanye naki oborwoti obwense otaiboro Yesu ari gocha konyora iga atagete kobaoroki ng'a oborwoti bwa Yesu nigo boragenderere goika kare na kare. Amen. Ogoitaberana amo nokwangwa Kristo ngoitaberana wakare naende nkwangwa wakare abakengo mwataberana bare bakengo mwanga bare twarore korwa ase matuka motuna ng'aki agakora ebikone nkobweni arenga omorwaire oria ari ase enyancha ya Bethsaida nkoreta aiga abange bakamumanya mono gwetere enchire ng'ao na bakamoitaberana ekera achikorageria abantu bari 5,000 na babarira abasacha boka bakungu na bana mbabariri bakarara nande bono ng'aki yache ng'encheye ebikone abange bono nande bakamwanga nande abange bagakora ki bakamoitaba ekera achikobokira asaro rende okwigena gokamenteka lakini abu nande bagakora ki bakabanga komoita bono bataite komororo kwete bono Yesu mbuse somango Yohana isana emu mwalimu kuchaka tura 51 turasoma keigora kini ase ibungu bikarengeire bono ekebungo gekoroki okoira ogoitabarana na komwanga isana emo
korachakera 51 ritang'ani. nche nomugati bwa obogima Amen. oyo igete korwa igoro Mhm. omonto kararia omugati oyo Mhm. nabe moyo goika kare na kare na omugati ndarwe nche ase eng'encho ya obogima bwense nomobere one eria abayahudi bakamererania barabwo ase barabwo bakobora naki omonto oyo aranyare gotoa omobere oye torie yesu akabatebia ekeene nabatebirie motarieti omobere oyo one omobere bwoyo omwana omwanyabanto na konywa amanyinga aye timori n'obogima ime yaino oyo okoria omobere one na konywa amanyinga ane nare n'obogima bwa kare na kare na inche nimoboki ase rituko riri ria omoeri koratachira bo mwari mbia mono abantu ngose bakorete amakumi mbachagete gokumina ng'aki bono oyo kare kweruka omogati kwani omogati omonto nere togocha koria nabo bachandegete ebirengereri nang'aki omonto aranyare koriegwa bono bakana korigereria bakana koborania amaswali nonyorete nane kera arageretie abanto bari 5,000 abasacha iga batebete na gaki o nere ruoti twanyorire bono igo bono nibaringi bantu bate bagukumia naende akeigo banyaroka ki bakora ki bakue bayesa anyare kobakorera abantu abange bamobwateti bakaanza kona gosererebana abande bagomotama kiagera bono oyo mbinto kie biagototebia ayacha gototebia gotwagacha narari aya naende tochaka tonyara kweba koruri itang'ani baganyerete omonto orabaeki obosibore oraba obosibore korwa ase obogambi bwa ekerumi lakini bono gwetere ebikone ebiyesa anyarete gokora abantu abe naende bakabanga bamobeka eruoti bakamana korwa okwanza kobatebi igoro ya omogati naende bagatantana abantu ng'aki mwanyabanto bakari abantu mwanyabanto bare ababwango batagete ebikone nabio kabiko bagoki ebikone nabio igwete nang'aki ekweri oyo n'omonto obwata chinguru nabikoroki n'omonto obwata chinguru lakini emeronge mwalimu genda ngo 6 yohana eyo 666 okay maega yayo abanga ase aboroki baye bakairana magega tibamutunyana naende nari koenderera 67 okay 67 eri Yesu akaboria bari 12 inwe boigo murigeti kogenda Simeon Petero akamoiraneria omonene togenda ase ng'u aye nore namang'ana y'obogima bwa kare na kare 69 na intwe twegenire na komanya ng'a aye nayo omochenu Nyasaye. Amen. Petero oyo noyo bwogokumia omonto ore bwango buya naende omong'aini lakini naende gochinse korutaboki omwarimu ekero Yesu akamotebia oyo okoraberia ng'o Nyasaye omonyene taboki ngo 68 69 yes. Na intwe 70 Yesu akabairaneri ne tinaba chorete inui 12 noyo omo ino Saitani niga akwanete igoro ya Judas omwana oyo Simeon Iscariot ekiagera oyo nere orache komorwa na era noyo omo bwabari 12. Amen. Lakini nkwacharuka go 67 68 yoteba Simeon Petero akamoiraneri omonene togenda ase ng'o aya nore namang'ana aya nore namang'ana bomo bakana kagendera na intwe twegenire na komanya ng'a aya naye omochenu Nyasaye. Amen. Na Yesu akamotebi akamoiraneri inwe tinaba chorete inwe 12 na oyo omo ino Saitani na igo akwan na igo mwalimu bia mono bono igo Petro namumanyete nang'aki oyo nere Kristo naende kera tete namagima amang'ana aye naro abwate obogima bwa kare na kare naende kumutambua naye Nyasaye aye naye omwana o Nyasaye igo bono Petro nanyarete korora na kumumanya Kristo ere ning'o igo bono oborori naende ogwanchirana nkororo gose goitabirana nkore Petro anyarete komoitaba ase enchera engiya naende gochime Yesu ngomotebia rero tari aye gweka kwamanya oika kwanyarete konyora oborai igoro yanya korwa ase Nyasaye mwalimu mwalimu wake bekire biaga iga gento ndakwane kamongeri naki Yesu niga ogwaitabirano amona kwangwa ekera akorete ebikone byonsi omwalimu na gwaka amakuruguru abande mwabwangete abande mbantaba abande bakamoitaba ekera abande bamoitaba nkonyora tuli naki Petero noyo omobo omoitabete
kweli ne chisemi chia igoro Amen. ng'a naye uri na mang'ana y'obogima bwa kare na kare tiga ngotorore isana eme verse 14 torore egento egokwana ekero abanto bari bachikorora egekone keri gia esa akorete bakabora oyo ekeene na omobani ori orenge gocha ase ense Amen. nabo Yesu namanyete ng'a mbarigeti gocha komoira erinde bamobeke abe omoruoti ase aywo akerusanani akagenda naende egetunu ere bweka Amen. yani niga ataite korokia abaiga ritang'ani ekera akwanire abanto abakorogora abande bamwanga konyora turi gocha nse nasoete gochime mono okoboria aboroki bwae na inwe imotagete kogenda lakini Petero akairaneri bwango Petero tokonyora ng'a mono nero orwete oborori iga iga nki aye nobore na amang'ana y'obomo bwa kare na kare kairende naende togochia bono tokonyora naki aiga ekero abanto bari bachikoigwa bachikorora ebikone ebi abande mbamwancheranete na abande bakamwanga naende bagataka ng'a bachikomobwata bamoire bamobeka oboruoti na bado buna agokwana korwa moino iga iga ere na omogati bwa obogima ere oyo oramorie mbachieti komanya ng'a ninki ekiagokwana tatiga bamanyete ng'a oyo na omoruoti togende tomobeka ase oboruoti erinde atosibore korwaria lakini bono tokonyora ng'a Yesu niga aganeti barore ere tari oboruoti tari borobwo bwense eye oboruoti bwa igoro bori bogocha ebe anchete batagete oboruoti obo bamobeke bwango narie bakonyeke bono batagete na babugete na egare ase eng'encho yense eye na echisegi chiense eye nobogima bwense eye korende Kristo garenge omotomwa o Nyasaye bono lakini Peter akaira omanyete nake bangonchoreri konde kori gochi motu korachi gonchoreri neba taimang'ana mbamanyeti ang'ana naki lakini oyo nere Yesu Masihi tomanyete iki kiamoretete lakini eki tomanyete oyo nere ng'o nere omwana o Nyasaye amen oborori bwa tata omwarimu toetia bungu oborori bwa tata eri nering'ana Yohana naende akorwa oborori bwa tata ase enchiri eye ya Yohana ngokwanera are nkonyora tore ase ekebungo egetang'ani Yohana eyemo naki egototebi iga egototebi naki agwo omochakano naende eyemo 32 eyemo ritang'ani Yohana eyemo agwo omochakano ndiarenge oring'ana na ring'ana nigo riarenge amo na Nyasaye na rirorio ring'ana nigo riarenge Nyasaye bono oyo ning'o ogokwana amang'ana aya Yohana ngokwana are nkorwara oborori ng'a ring'ana eri oyo tokonyora ng'a nere ore Yesu Kristo ring'ana eri no riarenge naende ritang'ani no riarenge naende ndiro naende riarenge amo na Nyasaye naende ndichaka obororo akarwa oborori obo naende ekero tokonyora 32:4 1:32 yateba iga naende Yohana akaorokia na harorire akaorokia na harorire omoika ogoika korwa igoro buna riruma okobera igoro yasare oborori obo bwa tata Yohana arwete twaigure orure otabire ne ring'ana ntomanyete ng'a Yesu nere ring'ana naende orure oborori bonde ng'aki naruche omoika ogoika korwa gokaransa ase omotu oya igoro obo no oborori bonde Yohana arwete naye ke tokorigeria ase Yohana 5:36 omwarimu egoteba iga 36:38 isano 36 egoteba egoteba 36 korende oborori inde nabwo nobonene kobwa bori bwa Yohana naki emeremo eria naetwe na tata inyekore emeremo eywo ngokora yambereire kerori ng'a tata nero ntomete basi yani aiga bono naende oborori bwa tata ngwete era biekotebiri ng'a Yesu biekomonya notebire naki emeremo eri tata ang'ete nkore ase ense naye korire naende yoka yakorire ki yambereire kerori ntoroche emeremo akorire korwa moino ntoroche ebikona agokora korwa moino bono eye igagoteba naki obo nabwo oborori bwa tata ng'aki
yambereire ndorochi buna omoika ogocha goikaransa ase omotwe oye ndorochi buna yamobereire otebire yambereire koria emeremo ang'ete nakorire ki nayekorire naende nkonyora tore nsa buna ki yonsi tata narwete oborori tori gochi gosoma ebunga ebio Yesu Nyasaye narwete oborori bwaye naki oyo nere omwana ono omwanchwa ngokiri nere na tokonyora ase Luka ng'o omoika ogwekaine riruma okarugoro goikaransa ase omotwe oye ebi bionsi ebunga ebio bionsi pi nigo bigokwanera naki Nyasaye natebete ng'aki oyo nere omwana ono omwanchwa omwalimu kebeke eng'enche eng'ana ng'aki bonekere omoika oyo omochenu ocha naende okanyika asare iyaorogeti na igo Nyasaye igamoragete nang'aki oyo nere omwana o Nyasaye igo yamobereire Nyasaye omonyene omobereire kerori. Amina amina tokonyora iga ekero ebinto ebinge biarengereiri goikerana ase amatuko ya obokoreri biemeremo ya Yesu abarai bebisasimero ase ogosinywa komotanga Yesu takora biriaga niri gokora nigo abatagete komorora gakwete ebinto ebio bionsi pi nakwanete igoro ga oyo nere omwana ono omwanchwa Yesu ngokwana ara amang'ana amanga amaya korwa ga iga lakini abarai bebisamero mbatagete korora amang'ana aya ebatagete komorora gakwete mono mono buna okobokigwa kwa Lazaro tokonyora nabange nabagiriki abange nabarabumba moitaberanete abande mbaitaberanete na maega yaye nkonyora tori buna Yesu agokwana naki tata obakire erieta riao tata obake erieta riao yani oyo bono Yesu ogokwana amang'ana aya tata obake ase erieta riao entunda ende ya tata agokwana korwa igoro nabakire nainche nindi bake naende yani obo no oborori bokworoki korwa ase tata buna gwateba naki Yesu no omwana o Nyasaye. Mbuya mono mwalimu na abantu buna baendete komenteka muno obororo bwanyarete kona bokobaichora ng'aki abantu aba nkonyora bare obokene igo bono amang'ana aya kero akona koru oborori bwaye buna akona gokora amakumi aya buna badera sara komoimokia nari obororo bwaendete kona gochacha ase bari batari komwanchera igo bono ntoeba buna omwalimu twasomana ng'aki igarenge aimokererigwe Yohana omonyene ogoteba anyare gokora ki anyare gokanyeka naki ekebungo kiaye kiagototai ng'aki kara imokererigwe gochi igoro nang'usa abange gochi asare. Amen. Bono oborori bwa omoganda mwalimu oborori bwa omoganda mwalimu twari korigereria ase Yohana isana ibere tatiseme tosome amang'ana make ekere getambe lakini nabo togosoma mang'ana make karasoma 37 na 38 kwanza yateba iga nase rituko riomoerio rituko riria rinene Yesu agatenena agakwana neriogi rinene akabora oyo onye omonto ore nerang'o tigache asende anywe eyun 37 oyo nyegenire inche buna amarika agoteba chindoche chiamache are moyo nachirwe ase enkoro yaye ekebunge kege gotobeka boronge iga oborori bwa omoganda oyo arenge gokwanera nagete eriogi ogoteba naki ekero ari kubarigereria niga ari kubarigereria obarora ng'a yani mbarochi ekiara nakwante naki oyo onyegenire inche nabuna amarika agoteba oborori obo bwa omoganda muna amarika agoteba agatebia abantu baria barenga ari ase omosangererekano oyo onyegenire inche muna amarika agoteba tari kobateba bosa igo lakini abateti buna amarika agoteba chindoche chiamache ari moyo nachirwa ase enkoro yaye ekero yani kwegenire Yesu bono for example nomobe kwarenge pi nomobe narenge pinche motegereria omwanchwa lakini kwaonchokire kwegenire Yesu kwabeire ime yaye nere ime yao amache amaya niga agosoka korwa ase enkora yaye atogoteba aiga bono iga ari korigereria abantu orang'a barucheine yani igo bari abantu bari yani
ebirengeri nakwana mbali korra birengeri bibiri byaye ng'a inkieka gukwana munekera gukwana muna bona ase inche nomugati bwobogi nkia gototebinga nomugati bwobogi mankia taete gotoa onto tokonyora naki eyo samango 53 eyo Yohana 7 egoteba iga 37 yateba iga nase rituko riomo nari nasoma basi omobani niga arenge gochikorwa ase ororeri rwa Daudi ntari ere eyo okoiranera kwa amachiko nkorukore buna omobani arenge gochikorwa ase ororeri rwa Daudi ayonsi nabatebeti rigere banyare ko oborori bori bwa omoganda ori banyare koigwa eki abatebeti kiarenge korumage gagabo lakini mbachi gokora ki mbachi koigwa korende ekere tokonyora somo mono 48:7 egoteba ningo ase abanene baito omwegenire gose ase abafarisai korende omoganda oyo otamanyeti amachiko oragererigwe yamo tokonyora ng'a Yesu nagani akabatebi naende akabakurera goika akabatebi igoro yokoiranera kwa amachiko oyo omwegenire naende akabatebi gochinse igoro ya Matayo eyemo mpaka 2 nkonyora torenja amubanete munagochikoiborwa Matayo nakwanete amang'ana aya munakoiborwa ntorochi buna Yesu akoiborwa ntorochi bunagocha munagocha gotokonya korwa ase ense eye ebibe ayonsi akabatebia naende komenta nayo Nikodemo nere namukwanerete ekere baumeranete nere hamsini egoteba Nikodemo ori omochierete botuko oyo orenge oyomo ase bare akababoria ine ogochika gwaito nkonachera kore omonto ekina ritang'ani totaramoigwa na komanya egiagokora amina aiga namanga akwanire iga abwo ase 7 yeyu gochakera 50 mpaka 51 mpaka 53 ngonyora turi ng'aki ari ase ari gokwana omosangererekano oria Nikodemo oyo orenge kirori enga kieririria amochierete botuko nkonyora turi ngokwana are oborori bwa Yesu gochia ase are naki ekere batagete komobwatana gochi komoita kobori are naki omonto ataranacherukina nababoreti bo igo ng'aki na Nikodemo nere noyomo obo orenge kirori noba moboreti na naye noyomo obokari lakini akabatebia anyway kero yomo okomana koruba kairaneri ne naye boigo ngariri kwarwa ligia orore ng'a mobani takorwa gariri bakamuthena mobani onde tayora ase korwa gariri igaso obwenge bakanachekina noyo kweli tari monto mobani bono ase obwenge na oborori bwa tata bwa omoganda noro nkoroki ore na Kristo nere omwana o Nyasaye no Nikodemo nere ngotera ng'aki mwansire konacha momoite lakini mwamanyere ning'o mwamanyire buya igo bono ase obwenge omoganda kero oyomo ase point yamo ase yende nkorokiere igoro ya Kristo oyo ore na chinguru nobobui tata omone tiga bakwe ase ama elesoni yechumei motongi obakuna koigwa bonene mbuya mono naende mbuya mono ase ogotoroki kene muna Yesu omeroberia ase obogima bwaito goikekerane naende korwa omochakano mpaka omoeri bwa obogima bwao twarorire amaya kwachete gokora naende obogima bwao buna bwonsi bwanyarire kobanigwa naende bogaikerana aywo ase amariko na oborori obwaisaine muna aye na omwana o Nyasaye obuya bwao tiga onyare gotoisana mbuya muna ase eng'encho ribageri kwanyare gotooria gosoma elesson naende togwetiga ase ore onyare gotoa obosemi onyare gotokonya komenyera amariko aya twanyare gosoma naende gochikana na okwegena gwaito egere Yesu korache koirana tonyare koba abanto bamwabo emeganda eria erase konyara gokorotota korwa ase amare mbuya muna ase eng'encho gwatoigure na gotoiranera ekero tosoetera omwana wa Yesu Kristo motori oito amen.